Hi paralok, khublei ya phi baroh mo kiba pait kani ka video, tæ kattæ yoh phi yoh u lai cha tæ ka wi yung ka paralok o. To phah ma phah ka nga tæ katni por dep yoh chuti o tæ luwan chnong em hi dep mo lai. Tæ myntu da ong ko poi bait chet ja chet jhur ko yoh u bam chitai tæ kattæ yoh u yoh phi u lai o. Tæ kamwa lai o tæ dang record o baroh man poi cha yung, mo chah record o tæ record. I yoh ko chet mo, i doh tæ chet bait ko tang. Tæ tip i jait jait tæ yoh ko chet, i bru khut ko, tæ dang yoh i mo, tæ pynyoo wan ya phi man poi chet. Katæ kam kani guli ko. Chatai poh chong ko. Jrong kani guli. Thaw Silchar kamni. Yung i bru. Kamai kamai yung. Yung le em ni. Ara ara kat em, ar chah ara ara kat em. Ong i ka thep Pepsi o, boi ra. To ong ka kat tæ ne ong ka da yang o. Chi poi pha chi bym jai tæ bha ar chah ara ara kat em. Kamai tæ sa pynyoo na kamai bha hi. Yo. Kamai, kamai. Yo bang bha. Khleh ke. Yung da poi. Record de ra, man poi syndon ha yung le to chrai ni dikha na. Yo. Poi na chi yung. Poi. Da poi chi yung ko. থাপ্পড় খাইগে। ওই লা। আমি কিছু জানি না। আগে কইছে তোমারে। কিছু না। দেখো, কিতা বানাইছে? আমি বেগুন খাইতো না রে। Yes, for you I made this one specially, aloo fry. Okay. और? And you saw another salad. Yes. You see, this one is chicken chutney, okay? हाँ। Chicken and tomato chutney. After that, I made आते start कर दिया। And this is dal. And chicken curry and chicken heart. Chicken curry. What is this? Yes. Wow, aloo fry. So many items, right? And this one? Rice. Rice. And nothing else. Wow. इतना मेहनत। Where is your son? Nephew? I did not bring him, he's still playing, so I thought he told, because today he came, now he wants to play, so I said, इतना मेहनत किया रे। हाँ? Watermelon खींच लेना। और ये एक है हम लोग का वेस्ट छिना। Hi. Chiang. Pait yo ki kamnu ye chitom bha nong chet ka bun jait bha jur chet aya. ये क्या है बे? बोल। आज सन, बैंगन बड़ा, हाँ। बोरा, दाल, salad, what is this? Carrot and cucumber, after that onion, Onion. Aloo fry, My favorite. Chicken, aloo and tomato. And this is the chicken bones and all there is na. I made it chutney. हाँ। See, चावल कितना बनाया रे। हाँ, ये है हम लोग का master chef. Dede pynjai da kdang bha katu yoh bam watermelon, yoh bang bha no. Por chit tæ. New watermelon. Show na how you're eating. How? अच्छा है ना? Bang hok. Pha phi bang.